Rannsók bresku efnahagsbrotadeildarinnar á þætti Tsengis bræðra í falli Kaupþings kemst líklega á skrið eftir áramót þegar gögn sem fengust við yfirheyrslur og húsrannsóknir í mars verða aðgengileg. Lagaflækjur ytra hafa engin áhrif á Kaupþings rannsókn sérstaks saksóknara. Skuldir bræðranna við þrotabú bankans nema enn á annað 100 milljörðum. Bresk-íranski kaupsýslumaðurinn Robert Tsengis skuldaði íslensku bönkunum yfir 300 milljarða fyrir hrun og var stærsti einstaki skuldarinn. Hann var ásamt Vincent bróður sínum og sjö öðrum handtekinn í mars í umfangsmiklum aðgerðum bresku efnahagsbrotadeildarinnar Sirius Fraud Office sem gerði húsleit á 12 stöðum í Lundunum og Reykjavík í samvinnu við sérstakan saksóknara. Málið snerist lánveitingar Kaupþings fyrir hrun. Tengisbræður sögðust ekkert hafa fela, settur lögmenn sína í málið og rannsóknin hefur verið í hálfgerðri biðstöðu síðan. Nú hefur breska efnahagsbrotadeildin viðurkennt mistök þegar farið var fram á heimildirnar til húsrannsókna og handtöku í mars. Beðið hafi verið of víðtakar heimildir. Gögnin sem sótt voru í mars fara hins vegar í sérstaka geymslu og breska efnahagsbrotalögreglan hefur gert nýja kröfu nákvæmlega þau gögn sem skipta máli, sagði fulltrúi hennar í samtali við fréttastofu. Lagaflækjurnar séu leystar og gögnin verði aðgengileg í janúar. Þetta þýði líka að skaðabótamál tengisbræðra gegn efnahagsbrotadeildinni bresku séu í uppnámi og falli líklega niður. Fyrir fáum vikum féllu bræðurnir reyndar frá slíku málum gegn þrotabúi Kaupþings. Ógreiddar skuldir þeirra við búið eins og það standa nú munu nema að minnstakosti jafnvirði 150 milljörðum króna eftir sem fréttastofa kemst næst, þrátt fyrir ýmsar eignir hafi þegar verið teknar af þeim á móti öðrum skuldum. En þá aftur að hinum opinberu rannsóknum. Hvorki breska efnahagsbrotadeildin né sérstakur saksóknari segja þessi mál undanfarinna daga breyta nokkru rannsóknir þeirra á falli Kaupþings. Þetta sé í raun léttvægar lagakúnstir, segja bretarnir og mál tengisbræðra hafi ekki einu sinni komið upp á fundi þeirra í Lundúnum með sérstökum saksóknara fyrir 10 dögum. Íslending